Kongres her zaman kraldır, bunu unutmayın ve bunu unutanın cezası idamdır. Adamlığına şüphem var, adam sen iste modluk. Beni dinleyen düşmanlarım oldu sılık. Kimi admi, kimi mod, kimi user oldu, kimi sözü duyunca ulan kalbi durdu. Çekemeyen varsa user topla da çeksin. Halat bağla belini, enine girelim enine şimdi. Şimdi dinle sıçayım ulan senin küçük beynine. Komik benle rekabet, hem de büyük cesaret. Ölene kadar şah damanından girecek kongres. Sözümü tuttum işte ulan, sık dediğime dua et. Yüreksiz bir kancık için kongresimi toplamam. Ne aras kime dert oldu bu düşmanlığın garibesi. Dinledikçe kudur göt, kapını tekmela. Kongres bir kere siker, başka cevap bekleme. Sadakatlan doğan yerinde babanısına benziyor bu hale. Ben kralsam eğer seni barındırmam ulan, dinle. Barındığım her yerde benim elim var, kes ulan sesini. Dinle babanı, ben rap yaparım, sizde takılı.